Ydych chi'n awyddus i gynyddu eich gwerthiannau a'ch elw? Ydych chi'n edrych am farchnadoedd newydd i werthu eich nwyddau? Ydych chi'n ystyried allforio? Os felly, rydych yn y lle iawn. Mae gennym wasanaethau amrywiol i'ch helpu chi lwyddo, yn ogystal â nifer o resymau pam y gallai allforio fod o fydd i chi. Enghraifft, heblaw am y manteision amlwg, fel mwy o werthiannau ac elw, mae allforwyr llwyddiannus yn dueddol o fod yn fwy hyblyg wrth ymateb i farchnadoedd newydd, o fod yn fwy darbodus yn sgil cyfeintiau uwch a chostau is, o leihau risg drwy rannu i busnes rhwng sawl marchnad, ac o fod yn fwy arloesol wrth ddod ar draws mwy o nwyddau a gwasanaethau newydd. Felly, lle mae dechrau arni? Mae syniad da gofyn y 3 cwestiwn canlynol i chi'ch hun. Ydy fy busnes i'n barod i werthu i farchnad fwy? Ac os felly, at ba farchnad ddylwn ni droi gyntaf? Oes gan fy busnes i'r adnoddau o ran bobl ac o ran arian i ddatblygu busnes allforio? Ydy fy nwyddau, fy ngwasanaethau yn addas ar gyfer fy marchnadoedd targed? Ddim yn rhy siŵr am rai o'r atebion? Na phoener, rydym yma i helpu. Edrychwch ar y cynllawiau sut mae yn ein parth allforio eich helpu chi ganfod yr atebion. Ond nid yna'i diweddu. Pan fyddwch yn ddigon hyderus eich bod yn barod i allforio, gallwn eich helpu chi gydag amrywiaeth o faterion ymarferol. Enghraifft, pan fyddwch yn barod i edrych am gwsmeriad rhyngwladol, gallwn eich helpu chi gyda rhwydwaith o gysylltiadau rhyngwladol. Mae adran farchnad allforio'r parth allforio yn cynnwys llwyth o wybodaeth am farchnadoedd rhyngwladol allweddol, bydd o helpu chi benderfynu pa farchnadoedd sy'n iawn i'ch busnes chi. Gallwn ddarparu cymorth ar eich cyfer sydd wedi ei deilwra yn ôl gyfynion eich busnes chi, ac yn cynnwys pob math o bethau o helpu i ddatblygu strategaeth allforio i ymchwilio i'r farchnad. Gallai'n calendr o deithiau masnach tramor ac arddangosfeydd masnach eich helpu chi dorri drwodd i'r marchnadoedd o'ch dewis chi. Edrychwch ar ein map rhyngweithiol o ddigwyddiadau i weld os ydych marchnad darged chi yn y calendr ar gyfer eleni. Gall allforio fod yn her, ond mae digonedd o help wrth lawr eich cyfer.